Мөҥүрүүр Бөҕө олоҥхотуттан быһа тардыы. Былыргы былдьаһыктаах кэм быралыйар быдан мындаатыгар урукку охсуһуулаах олук отой улаҕа уорҕатыгар эргэтээҕи этиһиилээх эҥээр ииллээн кэлиэн иннинэ ааспыт алдьатыһыылаах кэм адьас аанныы илигинэ, сөтөл өлүү сөрүү илигинэ, дьаҥ өлүү дьаныйа илигинэ, бырыпааһай өлүү быһа илигинэ, сөлүүн сөлүү сордуу илигинэ, Хамсык өлүү хаарыйа илигинэ төрөөбүт төннүбэт эрдэҕинэ үөскээбит өлбөт үйэтигэр көҕөрбүт күрэҥсийбэтин саҕана киистэлэммит кэхтибит кэмигэр уоттаах күннээх унаар ньуурдаах алтан ыйдаах аллар уулаах орто аан дойду уолан көҕүрүөбэт уһун уйгуланан быстар бараммат барҕа баайданан Томтор хороммот торҕот тоттонон, торолуйан тупсан үтүмэн үчүгэйдик үөскээбит эбитэ үһү. Үрүҥ түүлээҕэ үрдүк ойоҕоһунан үтүрүһэ сатаан баран, үрэх бастарынан, үрүйэ быыстарынан өрө сырсан тахсан үрэллэн ыһыллан барарын үрдүнэн үлүһүйэн үөскүү турбут хара түүлээҕэ халтан ойоҕоһунан хабырыһа сатаан баран Хара тыаларынан, хайыр таастарынан халыйан халҕаһалаан тахсан, хаалан тарҕанан барбытын үрдүнэн, хаҥаан үөскүү турбут көмүс хатырыктааҕа күөлэ дьалайы долгута күллүргүү мөхсүбүт. Көтөр кынаттааҕа күнү-ыйы бүөлүү күүгүнүү көппүт, кырдал ахсын кыталыга ыллаабыт, толоон устун туруйата чугдаарбыт. Алыстаах уутугар хааһа саарбыт, күөлүн муҥунан көнчөҕө мустубут боруулааҕын уутугар мородута моргуйбут. Бадарааннааҕын устун барааҕа лыгыйбыт куула тыатыгар куртуйаҕа охсубут. Халдьаайы ыарҕатыйа хабдьыта хахаарбыт, кэрээбит кэҕэтэ эппит, өрөөбөт өтөнө үөппүт. Маннык бэйэлээх мааны мандардаах, үрдүк дьоллоох, үөскэм баайдаах орто аан дойдуга мин дуо диэн урааҥхай саха ууһаан олохсуйбут үс саҕа үөскээн үксээбит. Түөрт саха төрөөн үөдүйбүт, биэс саха бииһээн тэнийбит. Унаар буруону субуйбут, ачаа баҕанынан аспыт, ыһыах ыспыт, ырыа ыллаабыт. Айхал айхаллаабыт, аан дойдутун айхаллаабыт, ол курдук үүт турааннык им чуумпутук өрөгөй талаан диэн үөрэн-көтөн олордоҕуна, эмискэ бааччан дьаххайаллар аттан аҕылаан тахсар буолбут, үлүгэр үөһэттэн үргүөн түһэр буолбут. Аллараантан тахсар аргыара атахпынан саба түһэм диэн, үөһэттэн түһэр үргүөрү үтүлүкпүнэн үбүөлүү анньыам диэн хотуттан соҕурууттан кутуллар курас тыыны илинтэн арҕааттан охсуллар идэмэрдээх тыалы көхсүбүнэн бүөлүөм, түөспүнэн тоһуйуом диэн аан дойду аарма баҕаната аатыран орто дойду улуу тулааһына буолан үрүҥ күҥҥэ күлүмүрдүүр үөс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕө бухатыыр олорбута эбитэ үһү. Кини киһи киэҥ сыһыытын килэрийэр киинигэр арыллар арҕаһыгар баараҕай тиитинэн баҕаналаан, толуу түүтүнэн тулааһыннаан, эттээх тиитинэн эркиннээн, түннүк сиртэн күлүмүрдээн көстөр күндүк уорук балаҕаны оҥостубут эбит. Дьиэтэ буоллаҕына, уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор дьахтар хабдьы саҕа буолан көстөр, кэтэҕэриин олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр, киэҥ дьиэбит. Маны буоллаҕына кини киһи күн уоту күрүлэс күүһүгэр көрүс Көрүстүн диэн ый уотун ыһыллар чаҕылын ыллын диэн хахсаат халлаан хааһар сиккиэрин хаххалаатын диэн сэлиигэ сиккиллэ сэргэҕэлии сиэлэн тахсар күндээр маҥан күүлэлээбит эбит. Холлоох тиитинэн холуодалаан, аарма тиитинэн араҥаччылаан, эттээх маһынан иэччэхтээн сэттэ толуу эһэ тириитин Сирийэн, эпсэри ньэкэйэн, аҕыс куур тайах тириитинэн аттаран ыга дьаптайан, халыҥ диэн халҕаннаабыт эбит. Тахсан эрэр күн сардаҥата сыдьаайдын диэн, киирэн эрэр күн килбиэнэ тыктын диэн. Тула өттүнэн 44 дьөлө охсуу түннүктээбит эбит, кэрдиис ойуулаан, кэтэриэбэй маһынан сыҥаһалаан, кэҕэ кэрэ сыһыы курдук кэтэҕэриин ороннообут, оһуор ойуулаан уйула суох маһынан умнаан, улуу алаас курдук уҥа ороннообут. Уобалла атахтаан, устуруустаах ньуурдаан, сарбынньахтаах туорайдаан сандалы маҥан остуоллаабыт. Улуу бөҕөстөр урууга мустан, түһүлгэҕэ киирэн түөрэ халбарыттаран, түөрт атах буолан түһэн киллэрэн курдук 44 лэкээ буурай олоппостообут. Хонуу аҥарын курдук холумтаннаан, үөҕүлүмтэҕэй үөллэстээн, суостуоннаах суо хаан олохтообут. Ол оһоҕор курум тыаттан дуул мастары тостурута үктээн, үрдүк тииттэри үнтүрүтэ кумалаан, көтө, көтөҕөн киллэрэн күрүлэччи күөдьүтэн кэбистэҕинэ, ый 30 хонугутун мэлдьи уҕараабакка уоскуйбакка умайан тигинии турар буолар эбит. Дьиэтин таһыгар 9 күннүк сиртэн тобураҕа тохтоппот, дьулусханнаах дьолуо маҕан тусалаабат эбит. Сэттэ күннүк сиртэн силлиэни киллэрбэт, тиригиитиир килэмэн маҕан тэлгэһэлээбит эбит. Ол тусатын чогдойор саалыгар бэртээхэй тиит бастыҥ үөрэҕинэн баргыйа олорор барыллыа кыыллаах, бачыгыраан көстөр бааҕыр ойуулаах бастыҥ сэргэ дьиэни багдаппыт эбит. Улахан тиит орто үөрэҕинэн охсо олоруллар кии, кыыллаах, очоруйан көстөр оһуор ойуулаах орто сэргэ дьиэни олоппут эбит. Киис тиит иэнин үөрэҕинэн кэпсии олорор кэҕэ кыыллаах, киэргэл бичик кэрдии ойуулаах, кэлин сэргэ дьиэни кэккэлэппит эбит. Ол курдук оҥостон тэринэн олорон, биирдэ сарсыарда эрдэ туран күөлгэ киирэн, күөх түүн ийэ көрбөхтөөх тыына сыстыбыта буолуон көҥүс ууна, хараҥа түүн ийэ хара дьайа сыстыбыта буолуо диэн хастыы анньынан турдаҕына, эмискэ өлүгэр эргэни хара тыа кэтэҕинэн этиҥ этэн ньиргиэргэ дылы гынна. Илбиргэстээх илин халлаан диэкиттэн итии салгын ил гына охсорго дылы гынна. Эрдэҕэс улар түөһүн түүтүн курдук эбир-дьаҕар былыттар эмэҥнэһэн таҕыстылар. Ону көрбүтэ, буор хайаны бурайа тэбэн, күдэрик былыты көҥү күрдьэн, хара элэмэс ат хатыс курдук хаптайан, ол курдук уунан кэлэн тура түстэ. Онно көрдөххө, айыы бухатыыра аҥаарыйа сылайан, атыттан умса баран түстэ. Көйүү көмүс куйаҕа көтүрүтэ сынньыллыбыт, хатан тимир куйаҕа хампарыйан бүппүт, сүмэһиннээх хаана сиһиттэн тыкпыт, үөл баалык өлбөөрүччү көрө-көрө саманнык диэн саҥалаах буолбут. Улуу баҕанатыгар үс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕөҕө тоҥ көҥөр тус бээҕэр туску буоллун. Ким хайа кэллиҥ диир буоллаххына анды мөҥүрүөн эмээхсин ийэлээх эмньик тураҕас аттаах Элиэ Боотур диэн биир ыал биирэ суос-соҕотоҕо кэлэн турабын. Адьарай аҕатын ууһун аҥаарыйар атамаана көстүбэт бииһин ууһун күтүр күүстээҕэ муус бурҕаат бухатыыр аҥаардастыы атаҕастаан кэлтэччи киирэн туллуктаан куо диэн балтыбын күүһүнэн ойоҕолоору күтүөттээн сытар. Ийэлээх аҕам кыыс оҕобутугар 99 сылгы мөҥүрүгүнэн, 99 ынах мөҥүрүгүнэн энньэ сүөһү сиэттэриэхпит, ол ахсаанын ситтэрэбит диэн албыннаан күн ыытан, хонук атааран баар хантан эрэ айыы бухатыыра салаллан, күн бухатыыра көстөн көмүскэл буолаары диэн күүттэрэ сатыыллар. Ону күтүр өстөөх күүтэ сатаан баран албынныыгыт диэн алдьатан кырган бараарын гыммытын утары охсуһуон уон ойоҕоһун кумаланна аҕыс агдам алдьанна. Нэһиилэ мүччү-хаччы туттаран сыыһа-халты харбатан иҥиир тараһаланан инньэлик уҥуохтанан кылайар хараҕым уута кычча сиһим үөһэ бу куотан кэллэ. Үрүҥ күн дьонун өрүһүйэргэ үөскээбит үтүө сураххар үҥэ сүгүрүйэ турабын. Өрүһүй, күн-ый буол. Туллуктаан куо окко түспүт оҥоһуута сиргэ түспүт сэрэбиэйэ айыыһыт айыытынан иэйэхсит этиитинэн эйиэхэ буолар, өрүһүй диэтэ. Биһиги киһибит урукку өттүтүгэр оччону истибэтэх оннугу көрбөтөх оҕо бухатыыр буолан уолуйа түстэ уотунан уһуурда, хахайдыы хаһырда, эһэлии часкыйда. Үөр тиити булгутардан үөрэҕи тоһутан өрө ууммутунан айыы дьонунун араҥаччылыыр санаанан күн сирин көмүскүүр сыалынан илин диэки сүүрэн илиитэ эрчимирэн тиҥилэҕэ тэтимирэн лиһигирии турда. Өрдөөтөр гыммата анды мөҥүрүөн оҕонньор алааһыгар тиийэн кэллэ. Ханна да. Хайыһыы суох, бокуойа суох булгунньах тэллэҕэр буһарыы буһарынан будуулана олорор адьарай уолугар супту хааман тиийэн, үөс мас сүлүгэһинэн өрө көтөн түһэн баран өҥүс баска сырбаппытынан барда. Адьарай уол аҥааран аат буолуталаан ылла, уотун үрдүнэн умсабыт чахтаан түҥ-таҥ түһүтэлээтэ, түлэс-былас барыталаата. Ол эрээри хомуллубат тимир куйахтаах, тардыы тимир таҥастаах, улуу дьаалы охтуох бэйэлээх буолуо дуо, өй ылан өргөйөн туран хааннаах батаһынан хатыырдаабытынан барда, өһөхтөөх үҥүүтүнэн үөлбүтүнэн түстэ. Өр гыммата, өргөстөөх өргөстөөҕү өтөн биһиги киһибитин оҕустаҕын ахсын ойутуннаран барда, тэптэҕин ахсын тэлитиннэрэн истэ, биһи киһибит түөрт атах буолан түҥ-таҥ түһэн аһара биэрэ сылдьан түлэс-балас иһиттэҕинэ, аҕаһа аатырбыт айыырым суурудаҕын кылбаа маҕан кыталык буолан кырыйа көтө сылдьан кыҥкыныы ылаатта. Домини дом, домини дом. Оҕолоргор оҕолоотор оҕом, сурдьулаатар сурдьум үс кырыылаах мөҕүлүүр доҕобурга оҥостунуута суох кэлэн, сыгынньах илиигинэн сымара таас абааһыны Эт сутуруккунан элэйбэт тимир куйахтаах бухатыыры кыайан бараары, кыа хааҥҥын тохтуҥ, күн сирин көмүскээри көмүс уҥуоххун тоһуттуҥ. Домини дом, домини дом. Үөһэннэн сылдьан үрүҥ тыын диэн үрэн көрүөм, таба эҕэрийдэххинэ, киһилии тирэҕирдэххинэ, сыыһа-халты харбатан куотан көрөөр. Домини дом, домини дом. Куоттаххына дойдугар тиийэҥҥин аан дойдуҥ иччититтэн алҕатан, араҥас илгэтиттэн аҕатан, бухатыырдыы уһаарыллан, буойуннуу хатарыллан, өстөөххүн өрөгөйдөөн, саастааххын дьаныйан, айыы аймаҕыҥ араҥаччылыы тураар. Дом ини дом, дом ини дом диэтэ. Биһиги киһибит сиирэ-халты харбатан мүччү-хаччы туттаран, нэһиилэ куотан, суккуруур дууһата сурдургуур тыына ордон, аан дойдутугар аҕыс салаалаах аал луук маһын төрдүгэр ат буолан батыччахтаан кэллэ. Аҥар атаҕынан тобуктаан олорон, тоһоҕо маһынан дор-дор тоҥсуйа-тоҥсуйа ый-хай ырыалаах буолла. Аан дойдум иччитэ аан лохчоххотун ити кэрэ чуор кулгааххынан истиҥ сэргээ эрэ. Көстүбэт күтүр күүстээҕэ, адьарай ааһа дайбааһыннааҕа, муус бурҕаат буулаан күҥҥэ булбут көмүспүтүн, көрдөр чыычаахпытын, туллуктаан куобутун быһа былдьаан, чахчы талаан бараары гыммытын эт бэйэбинэн илэ бодобунан утары туран охсуһабын диэн уһун уҥуоҕум кубаланна, кылгас уҥуоҕум кыраланна. Аан дойдум иччитэ алгыскын аҕал күүс Тэтирэхтэ кулу, уруй диир. Саҥарбыт саҥатын сатата таркыы илигинэ, туойбут тойугун дуораана тохтуу илигинэ, аҕыс салаалаах аал буквас барахсан, алын силиһиттэн алдьанан бачыгыраан, хатырыктыын утуктуун, хайыталанан хачыгыраан, сиҥниэх курдук силигирии хамсаата, булгуруйуох курдук бутайдана мөҕүстэ. Уонна дьабаа иһиттэн көмүс туһахталаах дьабака бэргэһэлээх, күүгүнэс көмүс симэхтээх, дьэрэкээн сибэкки киистэлээх аан алахчы хотун төрүөннээх хаһа быган таҕыста, бу курдук диэн саҥалаах буолла. Этиэххин эттиҥ, саҥарыаххын саҥардыҥ, эн айыы аймаҕыҥ араччылыыр аналлааххын, күн улууһун көмүскүүр оҥоһуулааххын, алҕаатаҕым буоллун, охтоохтон охтума, биһилээхтэн быстыма. Уруй, билигин дьиэҕэр таҕыстаххына үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон этиитинэн миинэр миҥэҕин Дьылҕа Хаан улахан уола Күкүрдүүр Бөҕө киллэрэн бааҕыр ойуулаах барымныа кыыллаах бастыҥ сэргэҕэр баайан таҕыста. Одун Хаан улахан уола бүтүн күүстээх бүппэт бөҕө бухатыыр киһи туттар сэбин таҥнар таҥаһын дуодар хара күүскэ Көкөөнөй ууһунан күөттэтэн, Бакаанай ууһунан балталатан, Акаанай ууһунан аалларан, 90 болгуо чулуутунан, 70 болгуо чээрэтинэн тоҕуста кэҕиннэрэн уонна уһааттаран оҥотторон киллэрэн ороҥҥор уурда. Кэлмэ, бу аан дойдуҥ араҥа сиргэтэ хабахтаах өлбөт мэҥэ уута, хаппар күҥҥун хайа анньынан уктан кэбис. Бу алта салаалаах айыы намыһын кымньыыта тугу баҕараргын этэн баран сүрү үстэ оҕустаххына, этэн баран эҕирийиэн икки ардыгар баар буолуо. Чэ кэл, хаҥас эмиийбиттэн үстэ обор диэтэ. Биһиги киһибит өйүнэн-тайанан туран үстэ обордо, үһүс оборуутугар сиһин үөһүттэн силэһиннээх хааны сирилэччи оборон истэҕинэ, Аан Алахчын хотун кубарыс гынаат, мөҥүрүүр бөҕөнү сүүһүттэн олоччу анньан кэбиһээт, мэлис гынан хаалла. Үс кырыылаа мөҥүрүүр бөҕө моонньун этэ богдьойон таҕыста, көхсүн этэ көппөй өлүннэ. Бүлүгүнүн былчыҥа тууга киирбит дьороҕой курдук дууллайа мөҕүстэ, балык этэ баараҕай буочука уобурчутун курдук төлүтэ мөхтө. Хара будьурхай баттаҕа кулун кутуругун курдук өрө тыллан таҕыста, аан алаһаннан аҕылаан кэбистэ, уот кутааннан уһууран ылла уонна дьиэтигэр тахсан куйаҕын таҥаһын таҥынна, саатын саадаҕын иилиннэ, онтон туран чиргиэннээх тэлгэһэтэ тэлэгэччийэн тахсан миинэр миҥэтин аналлаах атын эргиччи тардан харалдьыктан көппүт хара улар курдук халырыктаан тахсан миинэн кэбистэ. Аҕа гынна манды мөҥүрүөн оҕонньор дойдутун туһаманан этэ диэн салайа баттаат кыыс гына кымньыылаан кэбистэ. Ат сылгы дэриэспэ таастары тибии бурҕаа курдук тибиличчи тэбинэн туруу таас хайалары тураҥ буор курдук тоҕута тэбэн омуннанан ойдо. Сүрдэнэн сүүрдэ, өрдө төрдө гыммата, анды мөҥүрүөн оҕонньор ааттаах алааһын арҕаа саҕатыгар тиийэн кэлэн харыс гына тура түстэ.